Ces kuv, ua yog lub nkoj tsis tau lug. Hmo no tuaj noj ntses, tsom ntses hauv lub pas no los yom. Haus npias, pais noj ntses na. Hmo no tuaj noj ntses lom zem ntws puas tas es maj noj dhau es tsis laib thaij rau nej saib yom. Kuj laib ob peb tug thiab. Ntses no kub kawg thiab, mov tshuav ntau. Ntses no na. Tsim nyog nqis kawg xwb. Maj mam noj npaum luaj. Hmo no tuaj noj ntses yom, kub dhau lawm nyob sab tom no. Tsaus ntuj na. Laib tag tuaj. Laib. Qhov no peb tuaj noj ntses. Qhov no, noj qhov ntsis ntsis no seb. Noj ntses tas mas noj qwj, tseem tab tom ci ib co qwj thiab yom. Ok. Hmo no tuaj deb kawg thiab. Tshee tshee yom. Ntses. Noj noj noj. Noj qwj. Noj ib puas. Noj lub niag taub hau no puas tas chob tes mob heev lub taub hau ntses. Tej hnub tuaj noj nruab hnub no, tuaj noj nruab hnub mas thaij rau nej saib thiaj pom tseeb ib tsoom phooj ywg. Noj peb cov vas thiab ci mas. Noj tas. Yij laug Zeb ua cas. Lub liag hwb npias. Ok, yog tuaj noj ntses tas ces yuav pais tsev na. Ces pais tsev na. Tsoom phooj ywg, lwm zaus mam li sib ntsib dua yom. Pais tsev, noj ntses tas ces pais tsev rau ntws, lawv pais ua ntej pem yom. Yog lom zem kawg. Ib tag hmo tseem tuaj noj ntses yom. Leej twg xav tuaj noj ntses kuj tuaj nrog peb noj tau yom. No xav dua tim no li, nyob tim no thaij pab yawg xwb nram ho yus na. Puas nrad, teeb liab vog nrad. Rau rau siab. Tsis kawg yuav laib tsuj dej xwb mas pab tim ko tsis tawv. Teeb liab vog los nrad los laib tsuj dej li os, tsis pub tsis dub. Lom zem xwb xwb pab nrad lawm. Sawv daws, hmo no pais noj ntses mas qhia rau nej lawm, pais noj ntses los mas los kev nyuaj npaum li cas. Yog rau qhov tias tsheb loj los muab tso tom kev thiab tuaj tsis laib, kev phem rau raws li qhov nej pom no, ces muab tsheb tso tom kev lawm. Lawv yog nruab hnub mas ntshe nej lom zem tsoom phooj ywg, tiam sis mas tsaus ntuj xwb ces lawv los lawm na, los nplawg ntia nrad los. Lom zem tag tag li os, tuaj noj ntses hmo no na yom. Ib ntsis ces xov tooj nrov ploov mus pas dej thiab. Lawv los txog tas na, tshuav ob peb tus nyob nrad xwb yom. Thaum twg yog tuaj noj nruab hnub mas mam li thaij rau nej saib mas thiaj li lom zem os. Tshuav niam huam nab thiab, tshuav niam huam nab thiab yawm txiv Pig nkawd tseem ua qab nrad yom. Tib no ces kuv yuav los pauv nqa hwj npias ces tsis laib tsom rau nej saib lawm na. Lom zem kawg li puas yog? Lom zem kawg li yog. Ua no na, ok zoo na, rov qab los txog lub no ces yuav lom zem heev li na. Hla dej na, tus nqa hwj npias cav dhau rau puag tim ub thiab yom. Lom zem heev na, ces lawv mus dhau kuv mam mus ze kuv yuav poob qab nkaus, siab dawb siab dawb, saib leej twg yuav poob os. Ua no ces yog tus hnav tsho daj daj nplees taw ces pom daj li hauv qab choj no. Seb os, seb os, los yog lawv pais dhau tas ib pliag kuv yuav poob na. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hmo no peb tuaj noj ntses mas lom zem heev li na. Ho kuv ces ho kuv ces kuv mus hauv pas dej mus xwb yom, rau qhov hais tias nplua nplua ces lom zem. Yuav poob, yuav poob, yuav poob li. Hauv no ntiav li ntiav xwb. Mus tib co niag es tsis tshua nplees taw. Lom zem heev li na tsoom phooj ywg na. Yog nej cov nyob deb nyob ze kuj tuaj nrog peb noj ntses yom. Ib co mus dhau puag tid tas, ib co mas mus dhau tid tas yom. Cov tid yog cov mus them thiab cov keej taug niag tsav no, niag thos no dua ntais yom. Kuv tsis keej taug ces kuv lam mus hauv no xwb, tsam ib ntsis lam xiam thaj thiab. Tsom tsom no los nplees taw ces yawm sab khau nyam av yog. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yus tsis keej ces yus mus hauv pas dej mus xwb los txhob pub nplees taw, nplees taw mas xiam thaj thiab. Tshuav ib ntus pub tod thiab yom. Peb los hla seb na, peb los hla ib tug dej deb na, ua nab lawv qw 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 rau puag tid yom. Yog Tsaj tsaj thiab nplees hlo ces tus no na, tus thaum, ob tug thaum, yog ob tug thaum dub dub no na, yuav yog ob tug es yuav nplees nplees saib na yom. Ok, kuv ces kuv niag, kuv hnav ris ntub dej ces kuv, yog ib laug pib, yog ntu no tod yuav yog ntu es tsis tshua lom zem lawm yom, tiam sis mas peb sib caum sib caum mus seb nws yuav zoo li cas thiab. Av nkos li nkos na, thiaj li coj tsheb tuaj tsis laib thiaj muab tsheb cia rau puag tom qhov tod. Kuv tab maj tuaj zog, maj tuaj zog tsis laib thaij tom es tod. Roob ris os, roob ris yom. Maj tuaj zog tsis laib thaij thaum peb tsheb nyam av tod rau nej saib lawm na, ces thiaj li tsis tshua lom zem thaum ntawd yom. Roob ris coob coob hauv tej pas dej no na, tsoom phooj ywg na. Yog li no xwb, xav tej qho zoo thaij no mam tsom rau nej saib na. Nyob zoo na, pom ib tug dab tsi ntawm no na, coj nej mus saib na. Nab na yom. Lub nkoj tsis tau lug. Mus rau tod na. Me nab na. Nyob zoo na, tam sim no ces los txog pem lub tsheb na, pem qhov puas tas lub tsheb nyam av yom. Peb tuaj lub tsheb nyam av tuaj tsis tau, tiam sis mas thaum ntawd tsis khoom thaij tso nej saib yom, tias peb mus khwv noj khwv haus nyuaj npaum li cas. Lub tsheb nyob tid na, nyob tib lub me es dawb paug tid. Nyam qhov no na, qhov no los nyam tob tob yom, tuaj tsis laib thiab. Puv tas ces tsheb tuaj nyas qhov no yom. Ho qhov ntawm no ces tuaj tsis laib thiab, qhov no nyas txij hauv caug. Ok, taug rau cav no xwb na peb na. Puv tas ces xav tias ntshe ntawm no yuav tsis tob no ha. Teb tod tuaj ces, teb tod tuaj ces tuaj nyas kiag rau qhov ntawm no lawm ces.